Ngasi numida wena fongkiba kanglipa kimeragi pausi degi maru apa pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjage LOC parting the ceasefire thugaiduna Pakistan na nongmei kapsilak kare Jammu and Kashmir da changsilaknaba hotnarakpa Pakistan ge terrorist attack BSF kangbuna nongmeina kaptuna hatkhr Bharat amasung Pakistan leba ani ki marakta ungkhatnabagi thak wangkhalakle ngarang ahingsu Jammu and Kashmir Pakistan ga lonaba line of control LOC gi atingba thugaraga India da changsinaba hotnarakpa Pakistan ge terrorist attack border security force BSF ki kangbuna Jammu and Kashmir gi Sambal district da nongmeina kaptuna hatkhr haide Pakistan gi LOC paring da thamliba ceasefire gi atingba thugaiduna nongmei rang kaya maram kapsilakre aduba Bharat ki lamina chapchana khut handuna ngakthokki haire Masida natana Pakistan Bharat ki awang amasung nongsup ki paringga naknana leiba India gi sarasingda drone amasung misa sijinaduna haukiba ahingda attack satharakpada Bharat ki lamising na ngakthokuna mai pa ankidre haire amaramda Jammu and Kashmir ki line of control da su Pakistan lamina ceasefire thugaduna atat akham laitana nongmai kapsilakhe maduda Indian Army na khut handuna Pakistan gi lamising takthokki haire Masida natana Jammu and Kashmir gi Pathangkok amade Udhampur da su Pakistan Army na landaraknaba honabada Bharat ki lamising na mai pa ankide haire leiba asigi ningtamba amade apunbagi saktam ka hendanaba Bharat Army na chapchana thodang logduna Pakistan na singnarakpa singmaithiba pigane haina Bharat Army ki makok thongba singi maikedegi phongdokhre amaramda Punjab ki Pathangkot Jaranskar amasung Amritsar da haukiba ahingda Pakistan Army na landarakpada Bharat ki Army na ngakthokre makhatana Punjab ki Bathin ki sarukta Bharat amasung Pakistan Army ani ki marakta ungkhatnabagi chang hena hengalakle oirakliba phibam asi yenglaga Union Home Minister Amisana BSF ki Director General unaduna haujik oiriba ngamkhai paringi phibam asi yengsingkre Amisana airport security ki matangjasu CIFF ki Director General su unaduna wadi sanaduna ngak sembagi thabak chapchana khangankre haide Serak sida ngarang numidang Jammu and Kashmir gi nongchup thangbo maikeda su Pakistan na masing yamlaba drone sing pasil halaki adawa India gi air defense system na ngakthokena makoi gi attack adu mai pa anikide hauji Pakistan gi attack ngakthongna ba sudrasan chatra kauba air defense amri rom mathau tare Pakistan na makhatan attack chatharakpa yabagi thajaba leibadegi lakhwalakpa cheksin thorangi thaba ama oina Rajasthan ki Kishangarh Airport, Punjab ki Ludhiana Airport amasung Himachal Pradesh ki Bhuntar Airport thingjingkre Delhi Airport ki mahausagam plan paithok pasin tauri haide amaramda Bharat amasung Pakistan ani ki ngamkai paringda leiba Rajasthan ki saruksingda Pakistan attack chatharakpa yabagi singnaba leibadegi Rajasthan government na ngamkai paringda leiriba district singda numidang ki matamda mai muthatpa government ki karamachari sing shuti lawba yadaba School college sing suti thadokre cherak sida Gujarat ki Gandhinagar da leiba state emergency office da awang matha ki mifam ama state authority na pangthokna sichin thorangi thabak lokhotna bahona khre haire makha tarapa pauda Congress na Bharat lami singda solidarity utuna ngasi Imphal manungda tiranga leli chatkre All India Congress Committee AICC gi pautak matung inna ngasi Bharat simba thungna pangthokliba tiranga yatra gi saruk ama oina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC na susinduna Imphal da leiba Congress babandagi hauduna North AOC fauba Bharat ki Armed Forces da pungning thogatpa amadi solidarity utpa khongja Telanga Jatra Jai Hind Jatra chakhre Telanga Jatra Jai Hind Jatra ga mari lenina Congress Legislative Party CLP gi leader o ibobina hai Bharat ki Armed Forces da ikai khumnaba utpa oina ngasi ki khongjat asi pangthokpani lonina Bharat na haujik terrorist sing ki mayokta changsiliba asida thawai thaba pamudana changsiliba Bharat ki army singda thongna hapa amade solidarity utpa oina lele asi pangthokpani haina phongdokki lele adude as a mark of respect and standing solidarity to Armed Forces of the nation haiba thimda chatkiba Telanga Jatra ki khongjat aduda MPCC ki president ke Mega Chandra XMP MLA sing amade party ki thongmi sing su saruk yakhe makha tarakpa pauda ransom gi damakta phajjindana thamlamba mayoi ama kanba ngambada natana mayoi aduba phajjindana thamlamba lalhauba ahum su phagat pangam khrai
Manipur Police na chhatharakpa search operation gi manung channa pambaina luchingba UNLF ki lamisingna ransamgidama phajindana thamlambani haiba miyoi ama kanba ngamkhibaga loinana miyoi adubu phajindana thamlambani haiba pambaina luchingba UNLF ki lami ahumsu phagapa ngamle haire police ki pau asin hai tha asigi taretali long usoi pawpi tharak loktagi MD Dasam Hussein chaikun ga tare kauba miyoi ama Masakhangdaba khulai paiba singna Imphal gi Rims Complex tagi sel gi demand ga mari lejana phadina pokhre haiba pau phangbodagi police ki kangbuna chathaki search operation da pambaina luching ba UNLF ki larmi ahumchu phaga pangam khibaga lonina phajinduna thamlamba miyoi adu tekta kaidina kanbangam khibani haide makha tarak poina kangla pau dagi maru eba pau khara khangasaraga myamda khudo tamjage Defense Minister Rajnath na security review tawkhre Pakistan makhoi wa brand ani India na kaptha haiba yajakhre Indian Force na operation sindu chathaduna Pakistan amasung POK de labor terrorist ke mapal thugaiduna terrorist kaya hatkhr thodok matung hauji oidiba security scenario asiga mari lenina ngasi Union Defense Minister Rajnath na chair logduna Army Navy amasung Air Force ki makok thongba officer singaloina review tawkhre Madak sida Pakistan makhogi war plane ani India na kaptha kare haiba masana yajaki bagalonina Pakistan ge pilot ama Indian Force na phare haire CDS General Anin Chauhan Army Chief General Upendra Devati Navy Chief Admiral Dinesh K. Tripathi Indian Air Force ki Chief Air Chief Marshal AP Singha yauna ngasi New Delhi ke South Borok chathaki review meeting aduda Hauzi oiriba National Security gi scenario asi review tawki Chandigarh da ngasi ayu anganbada Pakistan gi makedegi Air Force Station singi akoibada area attack satharakpa yai habigi air warning ama receive tawbadegi air red silent khongki ngasi nungthi pung ahum tabada su Central Delhi da air red silent khongani masida miyamna akitu jingba poktana basu mangjongna advisory issue tawkhre marak asida Pakistan Army ki makedegi makhogi war plane Jet F-17 ani India ki Jammu Kashmir da leiba military installation singda target tawnaba hotnabada Indian Air Force na kaptha kare haiba masana yajakhre ISPR ge Major General Ahmad Sharif Chowdhury na media da phongdorakhibada leiba adugi Jet F-17 war plane ani active duty tawringaida kaikhiba adugi damakta nungaitaba phongdokli Lan asi Eastern Corridor da yamna kana chathairi civilian infrastructure kaya amasu ama da thokle Pakistan ki makedegi leba ani ki marakta lan thoknaba pamde lairiba wathok ase dialogue chathaduna warosin ama puraknaba hotnaba pami haiki